unwaith eto i lolfa fi ac i'r sesiwn cadw heini. Gobeithio bod chi'n barod i ymuno. Na gyd sydd angen yna chi heddi yw bach o bwysau. Cwbl o dins, cwbl o bacedi o siwgr, fflwr, beth bynnag sydd gyda chi wrth law. Wrth gwrs mae angen nhw fod yn gyfartal. Reit, ni'n mynd i ganolbwyntio heddi ar ysgwyddau a'r fron. Felly gobeithio bod chi'n barod. Coesau tymed bach ar led. Cofiwch y cefnau yn syth. A ni'n mynd i ddechrau wrth dal y pwysau, codi'r breichiau lan a nôl lawr. Codi'r breichiau lan a nôl lawr. Nawr, amser chi'n codi'r breichiau lan, chi moyn jyst dod i'r un uchder a'ch sgwyddau a wedyn ni nôl lawr, gan gadw'r cefnau yn syth yr holl amser. Ydych chi'n barod? Newn ni 10, gewn ni 2 bach a 10 bach eto. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fi'n siŵr bod chi'n dechrau tymlo hwnna nawr. 2 bach, 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Fi'n siŵr bod chi'n tymlo hwnna ar y sgwyddau. Reit, y symudiad nesaf yw ar gyfer y fron. A be ni'n mynd i wneud yw codi'r breichiau lan, yr un mechder unwaith eto ar sgwyddau, gyda'r pwysau yn eich dilo, a fi moyn chi jyst dod ar breichiau mlaen a nôl. Mlaen a nôl, gan gadw'r breichiau yr un uchder ar sgwyddau. Iawn, so newn ni 10, 2 bach a 10 unwaith eto. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Os chi moyn ymlacio am eiliad a just symud y sgwyddau yna a dechrau unwaith eto. Cofiwch i gadw'r breichiau yn yr un man trwy gydol y symudiad. Iawn? Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Reit, y symudiad nesaf, coesau ar led unwaith eto, stwmog na mewn, cefn yn syth. Ni'n mynd i ddod i'r pwysau gyda'i gilydd, a ni'n mynd i godi'r breichiau lan a nôl lawr. Codi'r breichiau lan, a pwysau lan i'r gen a nôl lawr. Iawn, newn ni 10, 2 bach a 10 unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, os chi'n moyn ysbryd y sgwyddau yna am eiliad, a dechrau unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r sesiwn. Diolch unwaith eto am ymuno, a welai chi eto cyn bo hir.